se oli start, tõsine start. Se on Tetreikki, se on kehna. Kehna kipasille. Ei no kui ta on, ei ole Tetre. Teise pool on tuvi kirjutatud. Heiki on kehna. Tõllas ka siin. Kõra kui käimise LSD-d ei ole, siis ikka kõik üldse liikuma. Ole! Tee need lumeinglid! Ole! Lumeinglid tee! Oodeta! Söö kollas lund ka! Otsi! Paus!